Just siarad efo nhw a cael bach o chats. Ie, fi'n sy'n gwylio'r gwertheg. O! Un ys gwythio mewn. Isio nhw rannu, ti'n mo? Helo! Jed. Helo. Helo. Hiya. Lle ydyn ni a be da ni'n neud yn fama efo'r holl o wartheg yma? Mae'n rhoi un guess i chi. Hi. Helo, Nathan, y cyfarwyddwr. Mae'n neud beth bynnag maen nhw eisiau. Sori. Ni'n ffilmio TSC yn godro wartheg yn gyda Dylan. Reit. Mam Dylan yw e. Ia. Ni heb wneud e eto, mae fe'n ddangos i ni fan hyn. Co. Waw. A gyda'r llaeth, ni am wneud i fy'n ia. Wrth defnyddio'r llaeth yna. Beth sy'n ei ddigwydd, Leah? Falle na ia, newid. Mae'n lot o BTs. Mae'n oflan ofian. O'i bach yn sgeg, Ia, maen nhw'n gallu bod yn eitha scary, dydy? Maen nhw'n fawr. Mae'n neis, maen nhw'n calm, chill. Mae fi'n mynd i cael pw-pw fyna. O, lle mae'r pw-pw, Jed? O, fanna mae'r pw-pw. Ie. Ond ni disgoi, fi'n glad. Wyt, sy'n edrych yn dda iawn yn yr overalls. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Welcome bora.